Hulanda no ta manera antes mas. No tin sufisiente kas, kosto di bida a bira mas karu i gobièrnu no ta yuda imigrantenan manera antes mas. Esaki ta hasi bai biba Hulanda i bida na Hulanda mes muchu mas difísil. Esaki segun hurista i trahadó sosial Natasha de Lima. E mes persepsie ku hopi hende ta kere ku hopi kos ta goed geregeld aki na Hulanda, ku Hulanda no tin bijvoorbeeld pobresa, tur kos ta bo ta yega na bo kona masha lihe mes. E koe por ta antes tabata asina. Tin hopi añanan kaba ku e koe no ta e kaso. Tin hopi problema ku huisvesting, no tin kas. Anto esei no ta pa hendenan ku ta traso, hendenan ku no tin trabou, pa tur hende awor aki no tin kas. Gewoon tin tekort aan woningen. Esei ta un problema hopi grandi awor aki ku tur lagen di di sosialidat ta ta ervaar e kos ei. Hendenan ku ke kumpra kas mes bijvoorbeeld nan tin ku bied ver boven de norm pa yega na un kas. Anto esei tambe ta un problema pasobra no tur hende por. Anto no ta tur hende ta den e posibilidat pa kumpra un kas maske ku nan tin un bon entrada. Anto pobresa, e kos aki ta real na Hulanda? E ta sigur real, tantu pa hendenan ku no tin trabou plus hendenan ku tin trabou. Anto mi papando over e middenklasse ku tambe ta gritando awor aki, hallo, nos tambe tin mester yudansa, nos yunan tin ta birando grandi, kosto di bida bira karu, Nos yunan tin ku bai skol, tin ku bisti paña, tur e kos ta kosta sèn. Anto pa nan tambe e ta birando un, bo sa nan ta sinti tambe nan ta nan ta wòrdu pushá met hun rug tegen de muur. Ora nos ta papia di pobresa na Hulanda, kiko ta e e lokual ku mas hende tin problema kuné akinan? E problema ku ami ta ripará den mi funshon ku mi klientenan ku e vastlastennan ku nan tin ta kas, pagamento di kas, zorg zorgverzekering. E kue ta un kos ku ta obligatorio, ke men bo mester pag'ele. Si bo no por pag'ele ta yega un momento ku bo ta un but plus bo tin ku los af e debe ku bo tin. Dus eseinan ta kosnan ku bo no tin otro keus di. Bo tin ku wak hopi bon kon bo ta saka bo sèn. Pasobra un voorbeeld, hendenan ku tin trabou, nan nan entrada no a subi, pero nan kas si ta subi. Hasimento di boodschap, supermerkado, kosnan a bira karu. Kon bo ta kon e balansa ei ta? Ta yega un momento ku ta mi ta komprondé ku nan no sa mas ki nan hasi pasobra hopi hende ku tin yu nan. Tin ku wak, kas, koriente tur kos a subi, pero bo entrada no a subi. Anto einan bo ta haña bo ku e problema ku ta yega un momento ku bo no sa mas kua kaminda bo kue. Simplemente bo no por paga tur kos mas. Juist, bo no tin e entrada pa bo paga tur kos mas pasobra kosnan a bira karu pero bo entrada no a subi. Dus bo a menshoná awor ei tambe Natasha e no ta manera antes mas. Kiko bo ke men eksaktamente ku esei? No ta e Hulanda di awe no ta e Hulanda di antes mas. Ke esei ke men? Esei ta bèrdat, e Hulanda di antes no ta Hulanda djawendia mas. Antes bo ta ta yega Hulanda bo ta haña kas masha lié mes, tur kos ta wòrdu bon geregeld pa bo. Awor aki bo mes tin ku wak kon bo ta solushoná bo kos. Sòru pa ora bo yega Hulanda bo tin un spaarpot, anto ku bo tin huisvesting pasobra bo no por yega Hulanda sin un goeie zak geld anto un behoorlijke spaarpot. No tin kas. Unda bo ta keda si bo no haña kas? Dus te ora kuné bo tin ku pensa ku bo mester tin behoorlijk geld achter de hand pa bo por komo ta bisa, mantené bo mes akinanan.